بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Цу закатах аьлча, закатах лаьцна аьлча, сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдина и закат дуй ша. И закат цхьа сагӀа санна паргӀат дац иза. СагӀа санна паргӀат дац иза, хьан-хьанна дала йиш йолуш дац иза. Мича-мича хьежо йиш йолуш дац иза. Дала Къуръан чохь цхьана аят чохь, Сурату Тавба, Сурату Тавба чохь билгалдина: «إنما الصدقات للفقراء», аьлла, Дала билгалдина иза. Иза «إنما الصدقات للفقراء والمساكين». Баккъала а сагӀа Дала фарз а дина, тӀедиллина долу, ваджиб долуш долу сагӀа дуй, кхузахь дуьйцуш дерг кхин долу сагӀа дац, кхузахь дуьйцуш дерг закат ду. И закат мискачу наханий, пекъарчу наханий дала дезаш ду, боху Дала. Мискачу наханий, пекъарчу наханий, пекъарш вайн ма-хаарий цхьа а хӀума ца даккхалуш берш бу баттахь. Миска наха даккхало цаьрга, но тоъал ца даккхало цаьрга. Уьш бу Дала билгалбина болу. Мискачарна, пекъарчарна боху аьлла, «والعاملين عليها» боху аьлла, иза кхоалгӀа йолу категори ю, иза и закат дӀасадоькъуш йолуш йолу организацеш, я уьш тӀехь болх беш болу наха, царна зарплата санна, цу юкъе дала йиш йолуш ду аьлла, Дала билгалдина иза. «والمؤلفة قلوبهم», дегнаш тӀедерзадархьама а дала йиш йолуш ду аьлла, Дала йиълагӀа йолу категори чохь. «مؤلفة قلوبهم», дегнаш тӀедерзадар, Ӏеламнаха билгал ма дарий, керстан, бусулба дин тӀеэцийта тӀедерзадан йиш йолуш ду иза, дин тӀеэцна волу саганна и цу тӀехь чӀагӀдалийта дала йиш йолуш ду иза, шинна тайпана дала йиш йолуш ду, Ӏеламнаха билгал ма дарий. Амма дукхах болчара тахана и керста сагиг иман диллийтархьама дала ца оьшу олу цара, хӀунда аьлча цу хенахьа, и даӀват дечу хенахь хилла, амма тахана даӀват хилла даьлла, кхочушдаьлла, цундела тахана бусулбачу нахана делча иза гӀоле хир ду. ТӀаккха и бусулба дин чу веана, цу тӀе чӀагӀвалийтархьама, цунна лур ду иза. ТӀаккха «وفي الرقاب», «وفي الرقاب» хьахдина пхоьалгӀа йолу категори Дала, уьш лайш бу, я паргӀат воцуш волу саг ву иза. ПаргӀат воцуш волу саг, я лай бу уьш цу хенахь, я керстанех керахь хуьлийла уьш, я бусулбанех керахь хуьлийла уьш, лай кӀелхьарваккха, ша кӀелхьарвала гӀерташ волу саг вуй, шен паргӀат воцуш волу сага иза кӀелхьарваккхархьама луш ду закат, цу тӀера догӀуш ду цу сагана. ТӀаккха «والغارمين», «والغارمين», декхаре бахана болу нах. Декхаре бахана болу нах бу, иза а ялхолгӀа категори ю, декхарехь волуш волу саг. Шена декхана хуьлийла цо и декхар, я нахана юкъе маслахьат деш, цхьанна шинне дов дӀадаккха гӀерташ, Ӏеламнаха билгалдина и тафсиргахь, шинне дов дӀадаккха гӀерташ, цу шинне шегара хьаладоккхий дӀалокху цо иза, масалан. Декхаре а воьдий, шегара хьаладоккхий, я цхьаьнгге даккха а доккхий дӀалокху цо и маслахьатан, нахана юкъе барт беш. И оцу сагана а догӀур ду иза аьлла. И декхар а цу юкъе догӀу аьлла цо. Шена декхана хуьлийла цо иза, я нахана маслахьатан декхана хуьлийла цо иза, нахана юкъе маслахьат деш. И декхарш мел дерш цу юкъе догӀуш ду аьлла. «وفي سبيل الله», аьлла, Дала Къуръан чохь билгалдо, Делан некъа тӀехь болуш болчу нахана аьлла. Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болчу нахана, и Делан некъа тӀехь болуш болу къинхьегам а иза мел берг цу юкъе боьду аьлла Ӏеламнаха. Тафсиршка хьахдо цара иза, Ибн Касирс, кхечара, СаӀдис, и Делан некъа тӀехь къахьоьгуш волу саг, дегӀаца къахьоьгуш хуьлийла иза, маттаца къахьоьгуш хуьлийла иза, кхечу агӀор къахьоьгуш хуьлийла иза, я информационно къахьоьгуш хуьлийла, мел верг цу юкъе воцуш ву, Делан некъа тӀехь Делан дош хьалаайдархьама къахьоьгуш волу саг. Делан дош хьалаайдархьама къахьоьгуш волу саг мел верг цу юкъе вогӀуш ву олу Ӏеламнаха. «وابن السبيل», боху Дала. «وابن السبيل» иза новкъахь висина, некъ боьхна висина волу саг ву. Я хьаждан воьдуш хуьлийла иза, цхьаболчара хьаха ма-дарра, хьаждан воьдуш новкъахь ахча дӀа а даьлла висина. Я муьлххачу новкъахь волуш волу саг вуй, цхьанхьара вукханахь воьдуш волу саг, Ӏий меттиг, чуваха меттиг йоцуш висина иза, я яа хӀума доцуш, я даа хӀума доцуш висина иза, я цхьаммо хӀума лачкъийна хьайеккхина новкъахь висина иза, иза цу юкъе вогӀуш ву аьлла, закатан ахча цунна хьаждан йиш йолуш ду. Иза доцца аьлча, Дала хьахбина болу нах, Къуръан чу хьахбина болу нах уьш бу. Мисканший, пекъарший, цу тӀехь болх беш берший, дог тӀедерзадархьамий, паргӀатвалархьамий, декхар долуш берший, и Делан некъа тӀехь берший. «فريضة من الله», боху Дала, АллахӀ Дала шуна фарз а дина тӀедиллина дерг ду шуна ша дуьйцуш дерг. И цунаха Ӏеламнаха билгалдо. И ша, масалан, тахана вай закат дала лууш хилча, и мичахь лур дара техь, хьанна делча бакъахь дара техь аьлла, тахана дукхачу нехан хаттарш хуьлу, Тахана тешаме зама яц вайн ма хаарий, ткъа нах тешаме бац тахана. Ткъа цундела, и дӀалуш болу нах муьлхачарна делча гӀоле дара техьа аьлла, иза а хоьтту. ТӀаккха цхьаболчу наха цхьа бен доцуш и ахча, масалан, шена вевзаш веги, везаш веги, дехьар-сехьар, деваш, дешич, олий дӀасакхуссу и ахча. Иза, вайн ма хаарий, чӀогӀа маслахьат долчу хьаждан дезаш ду иза. ХӀунда аьлча хьан декхар ду иза, Дала хьуна тӀедиллина декхар ду иза, аманат ду иза. И аманата я и дӀасадекъа хууш волу саг вуй, билггал хьайна вевзаш волчу, иза Делах кхераш ву аьлла, хьайна вевзаш волуша саг валехь, масалан, и дӀакхачош. Цуьнга дӀадахьтича, гӀоле ду иза, хьайна тӀера ду, хьуна тӀера долу иза. Я, масалан, хьо хьо и дӀасадоькъуш валехьа, чӀогӀа пайда болчу, бусулбачу нахана чӀогӀа пайда болчу хьажо деза иза тахана. Тахана нахехьа, хьоьга тахана ахча далехьа, хьуна тӀе Дала закат диллинехьа, и ахча мелла а цӀеначу метте, дикачу метте, Делан динан пайдехь чӀогӀа болчу метте, чӀогӀа вайна важиб долчу метте хьахо дезаш ду иза, хьаждан дезаш ду иза. ТӀаккха цундела тахана нахехьа, масалан, Ӏаш болу нахехь, даже цхьа жима къелла лехьа а, я хӀуманна тӀехь мелла къелла лехьа а, тахана царелла а чӀогӀа къелла йолуш, тахана ахь деллаг бен дан а доцуш болу нах бу тахана. Зударий а бу, бо бераш а ду, тӀаккха чохь баьхкаш нах бу, вайн набахтиш чохь бу, гӀазкхийн набахтиш чохь бу, арахь набахтиш чохь бу. ТӀаккха и чӀогӀа хьашт долу меттиг юй, цига хьаждан дезаш ду иза. ТӀаккха вай, масалан, тахана цхьа муха олу цунах, цхьа тидаме лаца дезаш хӀума ду иза. Вай тахана тидаме ца лаьцча, тахана вайна тӀехь хьакъ дара, бусулбачу нах, Ӏеламчу наха олу-кх, тахана, бусулба пачхьалкх а йолуш, оцу бусулба пачхьалкхе казна чохь цхьа дирхӀам долуша, цхьа дирхӀам долуша, церан бакъо ма яц иза кхечанхьа хьаждан, шайн бусулба саг шайна чохь валле хуушехь, чохь валле хуушехь иза ара ца воккхуш оцу дирхӀамах. Ткъа тахана тӀаьхьара сом вайгахь далехь, хӀун бохург ду, тӀаьхьара сом вайгахь далехьа, иза чохь воллуш волу саг паргӀатваккхархьама хьаждан деза бохург ду иза Ӏеламчу наха. Тахана цундела вайна хаьа, чохь баьхкаш дуккха а йижарий бу, чохь баьхкаш дуккха а вежарий бу, чохь баьхкаш даже бо бераш ду тахана. Тахана керста вайх къинхетам беш вац. Цхьанна тайпа вайх къинхетам беш вац иза. Цунна бен башхалла вац, бер далехь, зуда ялехь, саг валехь, къанвелла валехь, вацахь а, цо вайна хьокъехь дерг церан цхьа а низам болх беш дац. Церан, адамийн долуш долу хьакъ дуй цара дуьйцуш долу, адамийн хьакъ. И адамийн хьакъ вайна тӀехь болх беш дац. Иза акхаронна тӀехь болх беш ду, амма вайна тӀехь иза болх беш дац. ЖӀалешна тӀехь иза болх беш ду, цицкан тӀехь иза болх беш ду, амма бусулбачу нахана тӀехь иза болх беш дац. Цундела вай ваьш сема хила дезаш ду, вай ваьш къахьега дезаш ду, вай ваьш дог лаза дезаш ду, вай бусулба вежарех а, йижарех а. Цундела, тахана, масалан, хьайна цхьа саг билгал ваьллехь, Делахь, Делах кхераш ву яра дӀакхачор долуш ву аьлла, цу метте дӀахьажо деза иза. Кхера ца эшаш, тӀех сов кхерар дика дац. ТӀех сов кхерар дика дац, бахьана леладан деза, амма тӀех сов кхерар дика дац, со кхара дӀавуур вуй, кхара хьалакхоллур вуй бохуша, цхьаболчу нахехьа цхьа паранойя хуьлу. Иза хила мегар дац бусулба сагигахь. Бусулба саг Далла тӀе болх буьллуш нийса бахьана лелоша, дӀагӀерта везаш ву тахана. Шен динан пайда бан хьажа везаш ву ша. Тахана, масалан, дегӀаца ша пайда беш вацахьа, шега и ца балохь, масалан, маттаца пайда шега ца балохь, масалан, шена Дала деллехьа, шен ризкъанца пайда бан безаш ву иза. И кхо и хӀума вовшах тоьхча бен тахана бусулбачу нахах аьтто ца хуьлу. Бусулбачу нахана толам Дала ца ло, и кхо и хӀума вовшах ца кхетча, бакъдерг дуьйцуш нах бацахь. Цу тӀехь къахьоьгуш дегӀаниш дацахь. ТӀаккха, цу тӀехьа луш даьхни а дацахьа, тахана цу Дала аьтто ца бо вайна. Ткъа и кхо и хӀума хила дезаш ду вайна, хаа дезаш ду. Тахана ахча долуш волу сагана моьтту ша декъе вац, валлахӀи, биллахӀи, вукху декъе мо вац. Тахана цунах гӀуьртина кхоалгӀа долу дакъа ду, окху балха тӀехь болуш болу. И кхоалгӀа долу дакъа хӀун ду, кхаа декъе и декъча, дегӀаца берш бу, даьхница берш бу, маттаца берш бу. И тӀаккха и цхьа тӀам ца хилча, и тӀам вай ца хилча, вай тахана аьтто ца хуьлу. Тахана вай болх дӀа ца боьду. Цундела бусулба сага ша ма-хуьллу пайдехь хила везаш ву. Шен даьхнашца шена Дала къинхетам бина, Дала шен аьтто а бина, шена иза деллехьа, цуьнца къахьега хьажа везаш ву бусулба саг. ХӀунда аьлча цхьанне тӀе а дуьллуш, вукхунна тӀе ца дуьллуш ма дац яра ваджиб. Массарна тӀехь ду яра. Массарна тӀехь фарз ду тахана Делан некъа тӀехь къахьегар. Иза вайна цхьанне юкъахь разногласие йолуш хӀума а дац. Цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду? Тахана мархи бутт бу, мархи баттахь дукхачу наха закат ло, дукхачу наха, и шай и марх закат луш йолу хан окху батта чу ерзина. ТӀаккха тахана, тӀекхочуша уггар еза буьйсанна чу вайн. ТӀаккха цу тӀехьа шегахь долуш долу хӀума билгал деккхина, хьажа а хьаьжина, тахана, масалан, вай билгал баьхна болу вежарий, масалан, йош тешаме бу шуна, акхаьрга дала мегар ду шуна аьлла, тахана цхьа агӀо елехьа, ша теша а теша, ша шен дин теша а теша, бусулба вашо, масалан, тешалла динехьа, цаьрга цунна дӀаделлачхьана иза тӀера дер ду цунна. Цунна цаьрга дӀаделлачхьана тӀера дер ду иза, цунна тӀера бала вахьа боьжна. Цунна тӀера шен ответственность вахьа йоьжна. КхидӀа и болх цара шаьш бийр бу, я ша и дӀакхачадала лууш валехь, ша дӀакхачадойла цо иза. Тахана, чӀогӀа пайда болчу метте, чубахкачарна хуьлийла цо иза, боьрша нахана, ма бахти чохь болчарна, я, йижаршна, масалан, тахана, йижарий, царна гӀо дан йиш ю, уьш арабаха а йиш ю. ТӀаккха тахана цу тӀехьа вай массо а вай мел болу тидам ма тахана вай сийна тӀе вай багӀитича, вайн цунаха цхьа мелла а хилла а вайн тӀехь долуш долу ваджиб вахьдожа кхерам бар цунах. Цундела вайн тӀехь долуш долу Дала тӀедиллина долу ваджиб, тахана вай сий лардар, вай вежарий сий лардар, вай йижарий сий лардар, вайн тӀехь ду иза. ТӀаккха уьш, чӀогӀа хьаштанехь хилча, вай бакъо яц кхийдолу хӀуманшин цхьа, окхунна цхьа аз дарий, вукхунна важа дарий, окхуза делча дика хир дарий, колодец йоьхча дика хир дарий, междиг чу, Къуръан вахьдиллича дика хир дарий, пальма йоьхча дика хир дарий бохуша, цхьа хӀуманаш леладо тахана наха, бусулбачу наха. Кхузахьа даа а мала а доцуш, хьалакхалла хӀума а доцуш, Ӏаш, масалан, набахти чохь нах бу, муссо а Россияхьа, кхечанахьа, масалан. ТӀаккха я йижарий бу, я бераш ду, яра колодец, я, масалан, пальма юьйцуш ву. Тахана и колодец еш шорта нах бу шуна, и пальмаш юхуш шорта нах бу шуна, мича хьур бу а ца хууш. ХӀунда аьлча тахана вай кхечу болчу наха и нийсачу ца делча, хьалур ду иза, масалан. Тахана, шайна цхьа проблема ца еш, я цхьа хало ца еш болу нах шорта ма бай тахана. И цара цу метте шорта ло и ахча. Амма ца кхочуш йолу меттиг шуй, вай бе, вай дичи бе, вай делчи бе, вай агӀор бе, гӀо ца кхочуш йолу меттиг шуй, вай ца дича хьадийр ду иза тӀаккха. Цунаха и ду вай дуьйцуш дерг, бусулба наха сема хила беза цу хӀуманна. Бусулба нах сема хила беза, бусулба вежарий, илла-билла сема хила беза цу хӀуманна, ши, Делан некъа тӀехь къахьега, цу хӀуманна тӀехь дакъалаца, нийса бахьанаш лелоша, вай дӀагӀиртича АллахӀ Дала беркат дийр ду вайна. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин. Баракаллаху фик. Ӏелимаш нах билгал дина иза, и цхьана саг чохьа масайт дакъа гӀовшах кхийта йиш ю аьлла. Масайт дакъа гӀовшах кхийта йиш ю, закат догӀуш долу дакъа дуй. ТӀаккха цхьана сагехьа, ахьа ма-аллари, тахана иза къий а хила йиш йолуш ю, миска а хила йиш йолуш ву, пекъар а хила йиш йолуш ву, чохь валш хила йиш йолуш ву, то есть паргӀато еш, декхарехь хила йиш йолуш ву, уьш дукхачу хьолахьа, вай ма-аллари, оцу хьолехь болуш болчу нахехь хуьлуш ду уьш. Церан декхарш хуьлу, уьш ибну сабил иза ву хьуна, цхьаберш царна юкъера фи сабилиллахь бу хьуна, тӀаккха уьш, декхарехь бу хьуна, уьш, и даже йиъанел совнах хуьлу царна цхьаболчарна юкъахь. Ибну сабил новкъахь виснарг ву, и цхьанхьа новкъахь, цхьанхьа дӀо, цхьанхьа къохьаш юкъахь валш хуьлу иза, масалан, я Делан некъа тӀехь волуш хьалаьцна хуьлуш ву, иза Делан некъа тӀехь волуш хьалаьцнарг, иза вайна ма хаара Делан некъа тӀехь лоруш ву, ша цӀа кхаччалц, Делан Элчано ма-аллари, Делан некъа тӀе ара а ваьлла, иза шен чу кхаччалц Делан некъа тӀехь лоруш ву иза. ТӀаккха, иза Делан некъа тӀехь хила йиш йолуш ву, юха, иза декхар цунна хуьлуш ду дукхачу хьолахь, иза пекъар хуьлуш ву, миска а хуьлуш ву. ТӀаккха, иза Ибну Сабил хуьлуш ву, юха, и ша мел дерг а, то есть иза и кхин а тӀехула тӀе паргӀато лоьхуш а ву иза. Пхи-ялх категори гӀовшах кхийта йиш йолуш ву цхьана сагехь. ТӀаккха и цунаха, вай цхьа а шеко яц тахана меттехь пхи категори юкъе вогӀуш верг ву, цхьана категори юкъе вогӀуш верг ву. Ткъа вай хьалха мила воккху? Вай чӀогӀа хьашт дерг хьалха воккху вай. Ткъа тахана Ӏелам Ибну Таймияс олу, иза, масалан, тӀедеана лаьтташ фарз Ӏайна а долуша, джихад фарз Ӏайна а долуша, бусалба нахана тӀелетта мостагӀа волуша, хьаж дан ваха бакъо яц олу цо. Хьаж вайн ма хаара фарз ду-кх, хӀора бусалба сагана тӀехь фарз ду иза. Амма цо олу, оцу хьаж даш цо дойуш долу ахча цига дӀадахьийта дезаш ву иза. И шен фронт защитить де, бусалбачу нехан. Цига хьашт далехьа, то иза ларош бацахьа, цунна хьаж дан бакъо яц боху цо. И цунаха тахана, вайга, вайн гуш ду-кх тахана, хьаж даш, Ӏумраташ деш эр ду-кх вай, хӀора шин-кхаа баттахь вежариш, таро йолуш бу вежариш, Ӏумраташ деш, цхьа Ӏуза Ӏумрат де волуш, мел кӀезга а 1000 доллар, Мел кӀезга а 1000 доллар, 2000 доллар деза. ТӀаккха уьш простой гостиница чохь ца Ӏа, уьш, цара простой юург ца ю. Вайн ма хаара. ТӀаккха цунаха вайн билгал долу вай мел бала бу, вай вежаршца, йижаршца. Цундела тахана вай болуш болу аьтту, вай долуш долу, вайгахь долуш долу гӀора цу тӀе дерзо дезаш ду вай. ТӀаккха тахана ахь, пхи уз хьайна ял хуьлуш йолу меттига, я пхи уз, хьакъ долуш долу меттиг дийр ду ахь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьамма хеттанах шен, уггар чӀогӀа шен хьакъ долуш волу саг мила ву аьлла. Масалан, цо нана ю аьлла, цул тӀаьхьа юха а нана ю аьлла, цул тӀаьхьа юха а нана ю аьлла. Цул тӀаьхьа бен да ву ца аьлла. И хӀу цо хӀу гойту? Оцу ненан хьакъ дуккха а доккхо хилар гойту ден хьакъ ялла а. ТӀаккха хӀу дан деза, масалан, бусалба саг шен выбор хилча, ненан хьакъ дӀадала деза я ден хьакъ чӀогӀа дала деза? Цхьа шеко яц, массара эр дерг ненан хьакъ дӀадала деза эр ду вай. Цунах тахана хьуна меттехь цхьа агӀо ю, кхузахь пхи агӀо ю, пхи хьакъ ду окхунна. ТӀаккха ахьа хьекъал долуш волу бусалба саго хӀу дийр ду, пхи хьакъ долчу, чӀогӀа шена ял хир йолчу метте дан хьажор ду иза, цундела цу тӀехь къахьега дезаш ду вай. Цу тӀехь къахьега ду, массо а цу тӀехь къахьега дезаш ду вай. Шайн вай балаш, вай хьегалачча агӀор, вай массо а, вай мел долу гӀора цу тӀе дӀа а дерзина къахьега дезаш ду вай тахана, и вайгахь болуш болу бала дӀаайбаллалц тахана вай йижарий бу шуна уьш. Тахана бусалба ваша ловр ю шуна хало, иза мел чӀогӀа хала елехь а, и къел елехь, мацал елехь, бусалба ваша и ловр ду. И лайча а вайна, иштта бусалба вашигахь иза хилча, иштта чӀогӀа хала дац иза. Амма бусалба йишигахь хилча, цунна ши шо, кхо шо кхаьчна долу берашехь иза хилча, тахана хала ду иза. Тахана и вай йижарий бу шуна вай буьйцуш берш, дӀо ца нахьар бац шуна уьш. Вайн йистера, нохчий хуьлуьлу уьш, гӀалгӀай хуьлуьлу уьш, суьйли хуьлуьлу уьш, вайн бевзачарах, вайн безачарах, бу шуна уьш. ТӀаккха вай тахана, вай царна а вай са ца гаттахь, я вай царах а вай дог ца лозахь, вай дог ца Ӏийжадахь, вай царна а вай дуьӀа ца дахь, вай цхьа а хам бац шуна, я пусар дац шуна. Цундела вай къахьега дезаш ду цу тӀехь. Вай ма-аллари, йоккха дийношкахь, бусалба саги тахана, уггар хьалха тахана Ӏибадат тӀехь къахьега деза элира вай, бусалбачу нахана пайда хилар тӀехь къахьега деза элира вай. ТӀаккха Ӏибадат тӀехь къахьегарх цхьа дакъа ду дуьӀа дар. Бусалбачу нахана дуьӀа дар. Бусалбачу нахана дуьӀа дар тахана Делан некъа тӀехь болуш болу бусалба вежаршна дуьӀа дар. Тахана чохь баьхкаш болу йижарий, вежарий, бераш царна дуьӀа дар. Хьайна дуьӀа дар, хьайн доьзална дуьӀа дар. Тахана вайн гуш ду, вай хьал мел тиша ду. Тахана, массаьрна а вай массо а агӀо чу а лоцуш, вай доӀанаш дан дезаш ду вай тахана. Мел кӀезга а вайга далар дерг иза ду. Тахана хьоьга иза а ца далахь а, ши кепек мах бац. ХӀунда аьлча доӀа муьлххачуьнга ши куьг хьалаайдина ша сагатдеш долу хӀуманна цуьнга доӀа дало. Ткъа тахана Делан некъа тӀехь арабевлла лелаш вежарий бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала царах бахьана даьлла, кхо саг, виъ сагах бахьана даьлла, АллахӀ Дала мостагӀан оццул кхерам тосу. ТӀаккха вай царна, доӀа вай ца дича, вай хам ма бац вай. Вай царна са а ца гаттича, вай хам ма бац тахана. Цундела вайн гуш ду вай махкахь долуш долу хьал. Вай тиша хьал ду. ТӀаккха, АллахӀ Дала Делан некъа тӀехь къахьоьгучарна, АллахӀ Дала аьтту бойла, АллахӀ Дала, церан кайолитийла, АллахӀ Дала уьш ларбойла, хӀунда аьлча уьш дӀа ма бевллехьа, и Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу, шен дегӀанаш царна къахьоьгуш болу нах дӀа ма бевллехь, вай тахана окху цхьана шар чохьа вайн гина, вайн тӀаьхьа латтош дерг. Вай мел хьал тишделла, цул хьал хиллачул а. Цундела Делан некъа тӀехь къахьоьгуш нах мел бу, АллахӀ Дала, бусалбачу нехан хьал дуккха а гӀоле хилийта, дуккха а сийлахь хуьлу уьш, и Делан некъа тӀехь къахьоьгуш болу нах мел бу вайн юкъахь. Цундела вай сагатдан дезаш ду тахана, тахана мел хаза кхаъ бу, масалан, кхаа-виъ саго оццула болуш болу мохк, куьйгара гӀоттина. Тахана, царна вай сагатдан дезаш ду шуна, оцу нахана. ТӀаккха цара лелош долу хӀума, цара лелош долу хӀума тахана, цергахь долуш долу хьал мелла а дикох девзаш делехьа вайна кхин а дикох хетар дара, амма, алхьамдулиллахӀ, АллахӀана хастам бу тахана, оццул цара оцу керстехьа сингаттам латтош тахана, кхаа-виъ саго. Ткъа уьш 100 валехь мел хир дара аьлла хета шуна. Тахана вай жимма а вай гӀора ницкъ балехьа, тахана вай кхин хьал хир ма дара. Цундела вай доӀа дан деза, вай АллахӀе деха деза, АллахӀе хьестал деза оха езачу заманаш чохьа, АллахӀ шен дош хьалаайдан гӀерташ болу, шайн сий лардан гӀерташ болу, шайн къонахалла ларъян гӀерташ болу нах АллахӀе ларбар доьхуш, АллахӀе уьш чӀагӀбар доьхуш, церан дегнаш чӀагӀдар доьхуш, уьш керстах ларбар доьхуш вай тахана доӀанаш дан дезаш ду шуна, вайн тӀаьхьа ду шуна иза, вайн ваджиб ду шуна иза, вай сагатдан дезаш ду шуна цу нахаха, вай бакъволу а кхоччуш бусалба делахьа. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.